Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Suak songoni nama dohoti na dibagas dohot na di rumah sakit na mangiutur live streaming HKBP Keramat Jati. Ada rakso tapuka perminggot da sadarion. Jumulu mahita martang yang nahohom di bagasar rawat tabi martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhatta, mare de maite asian buku de nomor 75 mamuka ayat sada do 2 di ayat kedua jonjong mahita. Hite goar ni di bata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Songonodo ninna tu sa Jehovah hehe maho marsinodang maho ay narona manamanodangi ho jalaha mulaw ni Jehovah besar di atasmu. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata ama namarasi roha. Hudok kami mau lihat itu ho. Sian nasa rohanami ala di jauh kami sian haholomo Tuhati urun marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus sai dirajai todim nabadiaim hami asalam gada haporseon nami jala asalam badia parangen nami unang merlidang binahin ni portibion asa saat kami rap dohot akan aporsea di guarmo Tuhan uluan nasora sudah marhite-hite anak haolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian buku de nomor 70 sada mamuka ayat sada dohot tolu.
tatangi homa patik ni dibata di minggu tasadarion ima sian Johannes bidionom mamukka sian ayat 20 sia songonom madidok disi dungi ninna Yesus mamangalusina sida hapor seai ma hamu nasi nuruni dibata ima ulaon lomo ni rohana ima sahakna atau rak mangidoguguh mahita siat Tuhan tadi bata ale Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulau nau bar tupat imi amin tapuji Tuhan ta mare de mahita sian buku de nomor 172 mamuka ayat sada 1 di ayat 2 ayat 2 jonjong mahita tato potima dosata martang yang mahita ale amanami jala debata nami na di bano gijang pargogo naso hatu dosan pardenggan bahasa doho jala rodi salileng-lileng na do asini roham say marpamati maroham di hajatahun nami jala say unang be ingot akka dosa nami ay jo do hami mardosa marado poko jala jo do husungkuli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami dihatam ale Tuhan Jehovah saya unang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham saya rupi hami ho ale Tuhan debata hatuaon nami palua hami jala sesa dosa nami Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot to hasisan ni dosa. Songo sitong na manguluaw, ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak di parjahati. Tumadikod dalanna. Asa mangulu ibana. Hasa ngapo madi di batana di gijang. Amin. Tapuji Tuhan ta
Marede mahita sian buku de nomor 200 onom mamuka ayat sada satu di ayat 2. Hatani dibata turpuk epistel di hari Minggu sadarion. Ima natar surat di Jesaya bid 23 mamuka ayat sada 1 ayat pitu tajahama marsikat soring songonon ma didog disi. Ala yang gunwaing songonon do hatani Jehovah. Sito pa ho ale Jakob jala si jadi ho ale Israel. Una ko mabir. Ayau do silulu hoko nunga pola hujau guarmu au napunaho. Ayau do Jehovah de batam nabadien Israel si paluho nunga pola hulehon misir bait pardenggananmu kus dohot serba singkatmu. Hunako mabir hai dongamu doau paroku mapinok parmusian habis caran jala papungoku hosian hasudutan. Ganup jolma nau ma parguarhon guarhu jala nau hutopa baen hasang apoku nau ku jadihon rodi nau ku baen ima sahana martua do akan atu mangihon hatani di bata jalan au piopsa. Amin. Tapuji tu hata marede mahita sian buku de nomor 272 mamuka ayat sada do 5 di ayat palima hon jonjong mahita. Yesus Tuhanku
tidak ko maha porsiatai songon nahitina tidak ko ni dungata sa porsiao di sadok portibion ra mahita madok au porsia di dewa ta Jehovah ido ama pargogo naso hatudusan na tumo palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak di dewa ta Jehovah nasasadai imana tinubun si Maria na gabe-gabean si atod di perbadia adorak sohabubuan ido tu hatta na tumao na bernit di panguman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung di tanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun de bata Jehovah amanai pargogo na sohatu dusani disimai bana pai memulak sogot tanoon manguhumi halak na mangolu do na mate au porsea ditondi porbadia jaladong sada huria na badia huria ni hatopan ni halak Kristen akka na badia do dihasisani dosa do dihatain na madok mulak mangolu sogot daging ni halak na mate do dihangoluan na sora suda amin. Tabi gimatikting na masa di minggut ta sahadarion. Shalom. Odolan nititing Minggu tanggal 10 Januari 2022 sada titing pakobasion. Goar dohot topik ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion Minggu tanggal 10 Januari 2022 ima minggu parjolo dung epi panias dohot topik Yesus anak ni debata. Manang di hata Indonesia Yesus adalah anak Allah. Dakdanak nasorang. Di hari Minggu tanggal 5 Desember 2020 sada di basa-basa Tuhat tado sada dakdana bawa tu keluarga Edward Tambunan Inatai Desliana Asima Boru Sirait Sianwik Cililitan Besar tatangnya konma anggiat di pasu-pasu debata dakdanaki suang songoni nang natorasna. Di hari Kamis tanggal 6 Januari 2022 di basa-basa Tuhat tado sada dakdanak bawa tu keluarga Samuel Nadea Inatai Winda Nurhayati Boru Simaibang tatangnya koma anggiat di pasu-pasu debata dakdanaki suang songoni nang natorasna. Padidion Nabadia di hari Minggu sadarion tanggal 10 Januari 2022 di parmingguon manogot pukul siawip nunga di patupa huriata Pandidion Nabadia tusada dakdanak boru namar goar Jovanka Clarissa Ananti Boru Lumban Toruan Boruni Amata Hotma Parulian Lumban Toruan Tubuni Inata Joyce Ida Kurnianti Boru Hutajulu tatangnya konma anggiat gabe dakdanak na burju dakdanaki di tonga-tonga ni keluarga suang songoni nang huria. Sakap Marbagas titing parjolo naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Kevin Nathanael Sibarani ST anak ni amatai Firma Martahan Sibarani SE MSAK tubuh ni Inata Dr. Neti Delfrita Boru Lubis SP RADK Ruas ni Huria HKBP Jalan Jenderal Sudirman Resort Medan Distrik 10 Medan Aceh Dohot Orowanna Dosmaya Adriani Boru Parhusip Boruni Amata Edison Parhusip Tubuni Inata Marline Boru Sihaan Ruas ni Huria HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sianwik Rambutan 2 Pamasumasuon di Patupa di hari Jumat tanggal 28 Januari 2022 pukul siawip di Jalan Jenderal Sudirman Resort Medan Distrik 10 Medan Aceh.
Titing paduahon, naing manjalo pasu-pasu perbagason mah, Indra Desmanto Lumbantoruan, anakni amata, Saladin Lumbantoruan, tubuni inata, Rasmi Boru Pasaribu, ruasni Huria HKBP Jaka Sampurna, Resort Jaka Sampurna, Distrik Sapulusia Bekasi, dohot oruanna, Natalia Boru Simamora, Boru ni amata, Manogar Simamora nahinan, tubuni inata Herlina Boru Pasaribu nahinan, ruasni Huria HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, Sianwik Lubang Buaya. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022 pukul siawib di HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati. Marguru Malua, Mamuka Minggu Sadarion tanggal 1 Januari 2022 pukul 14.30 saat 1 saplonom 30 wib di Serbagunani Huriata Hobar tu silabus naung disagihon tu ganu parguru Malua. Nunga dipuka huriatabe par siajaran tu sude aka parguru Malua reguler tahun ajaran 2021 sada dot 2022. Domu tusi pinabotohon ma tu sude aka parguru Malua asariama mandohoti parguruani. 2 titing koinonia. Ruas Natamba, Mamuka Minggu Sadarion tanggal 1 Januari 2022 nunga gabe ruasni Huriatama ima keluarga Sapril Hutajulu inatai hotma uli boru tambunan dohot 2 ianakon nasida. Nasida Ros yang HKBP Resort Rajawali Distrik 8 DKI Jakarta. Nasida Sonari tinggal di Jalan Tanjung 5 nomor K Pitu Sadwalu Keramat Jati Jakarta Timur masuk tuwik 3 Mei. Tatangnya konma anggiat gabe ruas naburju keluargai di tonga-tonga ni Huriata. Ruas Parguru, Mamuka Minggu Sadarion tanggal 1 Januari 2022 nunga di jalo gabe ruas Parguru ima keluarga saat VP Silalai ST Inatai Dr. Roito MY Boru Simanjuntak SPPD dot tolu yanakon nasida. Nasida gabe ruas Parguru ala terlambat mendaftar ulang. Sonari nasida tinggal di Jalan Hadiji nomor 20 Walu RT 012 RW 02 Kelurahan Rambutan Jakarta Timur masuk tuwik Rambutan Sada. Tolu tikting nama ragam. Rapot Huria di Patupa Huriatado rapot Huria na dijadwalkan ulang gabe di Patupa di hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022 pukul siawib sahat tunasidung maringanan di gereja. Buku draft program kerja dot anggaran boi dipanggido di sekretariat ni Huriata. Tatangnya konma anggiat mardalan rapoti dohot denggan bahen sangap di goarni tuhatta. Pelean khusus Tajalo do Surat Sian Distrik Walu DKI Jakarta nomor 570 strip D Romawi Walu DKI strip 12 strip 2020 sada pertanggal 20 Desember 2020 sada taringot tu persembahan khusus bagi warga terdampak erupsi Gunung Semeru, gempa bumi di NTT, Sulawesi Selatan, dan banjir di Tapanduli Tengah. Dumutusi di hari Minggu nanaing ro tanggal 16 Januari 2022 marpelean tujolo dohita bahen parsidohotata di ulaoni. Izin sian pakobasion. Mamuka tanggal 6 Januari 2022 sahatu 10 Januari 2022 Pendeta Lilis Perawati Boru Tambunan STH MM izin sian pakobasion. Amplop pelean
Di parade gereja do amplop lux bahen inganan ni pelian sada A, sada B, sada amplop. Na tapasat marhite na marpelian tujolo andorang jamita. Dohot pelian paduan tu HKBP pusat sada amplop. Na tapasat marhite na marpelian tujolo dung sidung jamita. Tapasat ma peliat tai di bagasan las ni roha jalata jaga ma amplop naung di parade asaboi muse dipake tuhuria nama ngihut. Songonima odolan di tikting di mingguta sadarion tikting na lobi sikop boima tajaha di warta jemaat na adong di hitabe horas ma di hita sude. Laho manomu jamita hatani tuata tapuji tu hatta marede mehita sian bukwede nomor 177 mamuka ayat sada 1 dukna laos tapasaha mapilieta sada A sada B.
ni di batana sumurung, sian saluhut na roha, ima na mga ramoti akati ati dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Shalom. Amanami, inanami, do sudiaka yanakon nami nang sunguni di hita parhalado, horas ma di hita manginang nang sunguni ka ruas, HKBP Keramat Jati, na adong di bagas munabe, doa ka sudi ruas na holing hami, na adong di bagasan pemulihan di Jabu, nang di rumah sakit, dohok muse, molo adong, sonari lagi di huta, nang dope mula-mula, dah, amanginang horas madihita, selamat hari Minggu madihita. Salinai shalom. Huriani Tuhatta tabuka mabibelta, asata jahata ni debata, turpu jamita di minggu tasadarion ima minggu parjolo dung epi panias. Tarsurat mai di buku Evangelium Lukas bindu tolu memuka mai sian ayat 15 1 17 dungi tajaha muse ayat 20 sada 1 22. Amanginang sudehita nadong di bagas joro ni Tuhanon hujaha madihita jalata pahiut-hiut ma songonon mahata ni Tuhan. Managam-nagam do bangsoi diripube di bagasan rohana taringo tu si Johannes atik beha Kristusi ibana. Gabe dia lusi si Johannes mana sida saluhutna. Au do tutub madidihon hamu dohot aek alai na Roma na gumogo sianau na hurang tama doau marahari tali ni sipatuna didihon ni ido tu hamu tondi porbadia dohot api di tangan na do purpuran payason nama pardegian na papungon na do emena tu sopona alai tutungon na do hurakam itu api naso ramitop. Alai uju tardidi na toropi saluhutna gabe dohot masih Yesus tardidi. Alai di namartangiang ibana ukap malangit jalamijur maton di porbadia tu atasna marupa songon darapati. Jala masa masuaran siat gijang songonon. Hodo anakku, haholongani, lomodo rohakku diho. Ima sahatna. Huriani Tuhatta Epipanias namar lapatan mai hapapatar. Dinyatakan, dijelaskan, dipaparkan. Jadi ondolan ni jamita di minggu tasedarion, minggu parjolo dung Epipanias, aha mana parjolo di papatar debata di bagasan turpukon amanginang asa takasita te asa mula kita non taboto adol alapatan ni songonan di dok Yesus anak di debata isi do papatar honon. Jadi pangiduaku unang modo mate mau do ondok memang tabodo jam songonon apalagi ya dong songon alogo songon na di dolo kita alani asion gebe marukor hita disi ate iya. Tabodo kan, apalagi dalam keadaan lapar atau lagi baru makan tadi kan pasti akan enak sekali menikmati makanan sorgawi ini kan gitu. Gabi nok may bana langsung modom. Isi do papatarhon, isi do mandok di minggu na parjoloon. Debatado papatarhon, isi. Ah di papator ini bana, ima anakna, isi bana. Idokon may Yesus anak ni debata. Jadi bukan Yesus yang memperkenalkan dirinya, itu harus hati-hati kita. Yesus tidak pernah mengatakan sayalah anak Allah. Dakyai bana mandok ibana do nasian surgoi. Alai debatado papatarhon nuaeng di turpuk tahun bahwa di papatar debata minggu parjolo dung Epipanias Yesus anak ni debata. Songon dia papatarhon di bata tu torop jol matiki di topi aik Jordani anon mata bering di son. Asa penasaran hita. Nah, amanginang
di bagasan turpukon dengan ondolan ni jamita na didok Yesus anak ni debata na niarahon turpukon tu hita ima asa hita songon halak na porsea jalan nunga tardini di bagasan guar ni debata ama anak do ton di porbadia dipangidu hata ni debata on tu hita manginang amu kaya nakon nami bahwa mari kita membenamkan diri. Dalam bahasa Batak didokon mangalonokon. Moloholan patta do masuk tu aeki dang lonongi guarna. Moloholan tangat ta do masuk tu baki manang tu emberi dang lonongi guarna. Moloholang si banjunjuk ta do tapa masuk tu emberi manang tu baki manang tu kolami dang lonongi. Olan mamuri doi. Malo malang maridi misalnya taburi diri ta sayas di ta usehon aek ta pakai timba satok kindoi dungi mai yang mai ya kan kering itu kan ale turpokon asap taboto do ise Yesus na toktong ta joy bana di bagasan tangyang ta songonakin di bagasan endet tanakin ta jo guarna asa tak pahami, asa tak atusi, makanya dikatakan mari kita membenamkan diri kita di dalam konteks ini supaya kita memahami asa tak atusi. Oh, idona dimaksud ton di bagasan turpukon, makanya dikatakan membenamkan dirilah kita supaya kita paham. Sarupa misalnya, molo misalnya tabering si panganon, warna-warna si panganon tabodo alai molo holan tadokon tabo alai dang tadai dang tapahami ahado komposisi di bagasan si panganon ni jadi ikon tapangan ni bana ikon habisi baru tadok mah tabo ondo bumbuna ondo nahurang itu nang songoni molo misalnya maridi hita lau hita tu huta misalnya ya adong do di paridian si adong di dokon pansur napi itu ditarutung kita bisa merasakan deni aeki ya kita harus rasakan dia baru kita pahami itu nang songoni akan ulaon pe menginang dang boy ta dokon tidak bisa saya kerjakan ikon terjun langsung do hita di si asa tadok bah gampang do manang borak do neang do songon dia mai. Jadi dokon, jika engkau ingin memahami Yesus Kristus sebagai anak Allah, songonani dok ni debata, engkau harus membenamkan dirimu di dalam. Maka lonokon dalam arti menggunakan seluruh hidup kita di dalam panggilan itu. Kita harus membenamkan diri kita seluruh total sien mulai ujungnya tahun satu ujung ni pakta ikon masuk hita di bagasan baru peta boto songon dia nang songon ni masongon hita amanginang akadong aku parhalado maka dikatakan ketika engkau sudah menerima tohonan ya jambar doi sahala doi nan lion Tuhani membenamkan dirilah engkau di situ asa tanda Yesus Kristus dona mangaleon tohonani jala ikon mangula hita di bagasan tohonan na leon nai jala ikon mangula tohonani ganup ari ganup tiki di bagasan parngoluatta benamkanlah dirimu lonokon madirim di bagasan tohonan mi dakolan ditiki marjamita hita mangalonokon dirita dakolan ditiki maragenda hita dakolan tiki papungon pelian hita manang dakolan ditiki manjatiting hita ale ganup tiki sudi sian ngolu tahun hibul tapasahat tu Tuhani asa tatanda ibana do tapasahaton tohonani berarti kita harus menghargai dan harus kita prioritaskan kita melayani untuk dia dan hanya untuk dia. Makanya godang halak mati dalam Kristus pun dia mau. Kenapa? Karena sudah dia menggendelamkan atau membenamkan dirinya di dalam Tuhannya. Gitu. Nang songon ini misalnya songon hamu ama sebagai suami.
Engkau terpanggil menjadi bapak, menjadi suami, menjadi laki-laki pelindung di tengah-tengah keluargamu. Engkau tidak akan bisa dan sanggup dan boy hoga be ama di tonga-tonga ni bagas mi molodang dilonokon ho dirim tu bagasan panggilan ho sebagai ama. Makanya godang aka ama dan sukses di bana sebagai ama. Dan mararga di bana sebagai ama. Dan marlapatan di bana sebagai ama. Dan adong fungsinya sebagai ama. Allah memang dia menganggap panggilan sebagai ama itu dia tidak dang dilonokon ibana dirina tu si. Nang songoni sebagai ina. Molodang membenamkan diri hamu sebagai panggilan sebagai ibu, sebagai istri bagi suamimu dan sebagai ibu bagi anak-anakmu. Engkau tidak akan bisa bahagia sebagai ibu. Tidak akan bisa. Alana halak na betul-betul membenamkan diri masuk ibana hibul ngoluna di bagasan panggilan itu panjoni di bata idona mangatusi lapatan himpan joni di bata idona mananda Yesus Kristus. Jadi molo pilih Yesus Kristus do Tuhan dihita. Hola ni bana dosa sada Tuhan dihita. Danga dong na asing. Na marlapatan mai. Mangulu hita di bagasan hasatiaon. Dohot haunduhon tu Yesus Kristus. Jadi jangan katakan bahwa Yesus adalah Tuhan kita. Tapi kamu tidak hidup di dalamnya. Kamu tidak akan berbahagia. Makanya banyak orang-orang Kristen tidak menikmati panggilannya sebagai orang Kristen karena dia tidak hidup di dalam Kristusnya. Hamanginang. Godang halak nunga tardidi di bagasan guar di bata ama anak ton di porbadi nunga dijaloi alai dang dilonok kondirina tu bagasan. Kristusi Tuhani. Makanya kadang selalu orang Kristen menganggap agamanya adalah agama yang bebas, independen sekali. Karena dia anggap di situ tidak ada aturan tentang doa dan waktu. Tidak ada aturan tentang puasa dan sebagainya. Tetapi ternyata memiliki godang dolapatan nih kita terjoga be halak siton Kristus. Orang Kristen. Lebih berat PR kita sebagai orang Kristen. Mangulu maho di bagasan holong. Ikum betul-betul do tatanda aha do holong. Ise do mangalen holongi. Songon dia do hita maka holongi do ngata. Sampai disuruh hita. Ha holongi mamusum. Dan hanya kitab kita itu mengajarkan. Ha holongi mamusum. Tangiyakon musumi. Lehon mangan, lehon minum. Jala pasu-pasu musumim. Luar biasa bukan nama nginang. Jadi siapa bilang agama kita itu independen dan bebas sebebasnya? Tidak. Malah kita terpanggil jadi orang pengikut Kristus. Hala Kristen na tutu. Ikon mangatusi do. Songon dia do. Mula tadok. Yesus anak ni di bata. Ikon tahapor sedo ibana. Gebe Yesus anak di bata. Berarti sia nasa roha, sia nasa hati-hati, sia nasa pikiran, sia nasa saluhuda ke ulah tahun nang profesi aha pesonari nata jabat. Pakai kita sebagai pakar politik di Portibion, pakar sosial, pakar ekonomi. Manang SS. Adong dosonari SS. Dang sarjana sosi, manang sarjana aha. Siboto saluhut. Diboto dosudi. Tetapi tidak akan berharga ilmu yang dimilikinya kalau dia tidak membenamkan dirinya di bagasan Tuhani. Dong dosongoni di utanami SS sudah diboto. Andigan Jokowi ro tuhuta diboto. Padahal nang dopero diboto deh neng ro Jokowi. Diboto deh. Isi mamentri na ro tuhuta diboto doi. Ada songoni holar marhata ibana dilapoi. Maka di do ibana SS si boto saluhut.
Tetapi yang diinginkan di sini adalah bagaimana kita mulai ngata jakon hodo Yesus anak ni debata. Berarti memang ikon betul-betul satia dohita di bagasan ni panggilan ni. Ikon unduk dohita di bagasan panggilan ni. Dang boy mo ose tao se jala dang boy mu barohata. Urian itu hatta tabering ma di dalam konteks perjanjian lama pada Nairobi tabering ma songon dia perilaku tindakan ni bangsa Israel ditiki nasida lau malonokon diri nasida di bagasan hata ni Tuhani mereka membenamkan dirinya ke dalam kata Mesias. Ima mangulu nasida di bagasan pakirimon. Dalam perjanjian lama pada Nairobi menginang dang dope sorang di si Yesus Kristus, tetapi mereka sudah mengimani bahwa Mesias akan datang. Hibul ngolu nasida pamasuk nasida matu Mesias. Kapanpun datang itu, kapanpun saatnya, tapi kami ingin hidup di dalam pengharapan. Makanya ada buku yang sangat menarik, Pengharapan akan Mesias. Mololau hamu tu BPK, manang tu Gramedia, lulu hamu ma buku Pengharapan akan Mesias. Bagaimana orang-orang hidup dulunya yang belum mengetahui kapan itu akan terjadi, di mana, ya, bagaimana, tetapi mereka sudah hidup di dalam pengharapan itu. Ungai pa masuk nasida ngolu nasida di bagasani. Imam tabering bangsa Israel, mereka hidup di dalam pengharapan akan Mesias. Mereka berharap Mesias datang membawa kepada mereka kemerdekaan hidup, kebahagiaan hidup, hasitongan ningolui. Padahal mereka lagi berjalan terus, berjalan menuju tanah Kanaan. Ndak tahu itu di mana tanah Kanaan. Ale porsiana sida ditiki di dokono pung nasida si Abraham. Aka raja, aka panurirang. Ikon bukas dohita sia non, dung ikon masuk kita tu tanah Kanaan. Itu mereka hidup di dalam pengharapan akan Mesias. Saat donasi dari si saat nang peholan pinoparna. Saat. Begitu juga nanti kita hidup. Belum terjadi eskatologis, belum terjadi masa parusia. Ale sonari sudah hidup. Ununga talonokon diri kita sudah membenamkan diri kita di dalam parusia. Kapanpun datang Yesus kedua kalinya, bagaimanapun caranya dia datang, dan apapun nanti yang terjadi, waktunya pun kita tidak tahu. Alai nungata parade dirita. Supaya ketika kita berdoa betul-betul kusyuk. Betul-betul ketika kita bernyanyi dengan sepenuh hati, sepenuh jiwa. Nah, sonari molota jahat di bagasan turpuk jamita ta sonari dalam satu pasal dengan berbeda ayat tetapi saling ada paralel ikatannya di pajongjong turpuk kondo taringa tu hadirian ni si Johannes Pandidi. Salah sisian ni Tuhan Yesus si bana non. Tetapi dia sudah hidup di dalam membenamkan dirinya di dalam kemesian Yesus sebagai juru selamat. Dalam konteks perjanjian baru di Padan Baruon, Johannes Pandidi membenamkan dirinya dalam Kristus. Yang dia imani, dia yakini, dialah yang terbesar. Maka di dot bagasan turpukon di pabuasi Johannes Pandidi mataringo tuhal balgaon hasangapon habadiaon ni Yesus Kristus di topi air Jordan doh di padang gurun namar suara ibana menjauh-jauh halak pardosai asa olo tardidi. Padahal sebenarnya molota bereng dalam konteks buku ni si Johannes Pandidi, dia adalah seorang tokoh masyarakat. Dia adalah seorang public figure tiki. Tu dia peibana tong di huton bogas ni patna.
Sampai di bagasan turpukon marangan-nangan sude bangsoi jolmai ibana do Kristusi. Ai sude do kon ibana toho. Apa na do ibana tu hita citong sude songna tar surati. Ibana do Yesus Kristusi, ibana do si paluai, ibana do anak di bata manang ise do. Padahal pemahaman paradigma manusia pada saat itu mengatakan Johannes Pandidima ibana do Kristusi. Alai tabering dison. Seandainya Yohanes Pembaptis itu adalah jolma si panggaron manang na gijang rohana pasti do kon ibana do yo olo tohodoi au do songone do kamui bering ma jago do kan pistar doau songon dia berhikmat doau kan cerdas doau do saluhutna. Ai bapak kudu si Zakarias, omak kudu si Elizabeth, ini mah au doi. Ma ima mau lo hatan si panggaron do si gijang roha. Ale do ibana. Ido membain longang sude. Bangsoi. Bahkan do ibana. Membuka tali kasutnya pun aku nanti tidak sanggup. Nah hurang tamado au marhari tali ni si patuna. Gabe hatoban na peau dang layak. Sampai songoni dokon Johannes Pandidi. Menjadi budaknya pun aku gabi hatoban na piau dang layak kau. Apalagi membuka tali kasut ni pak ni, tali sepatunya aku pun tidak layak. Ala memang di molo di santiki si patu bertali supaya kokoh kuat dia melindungi kaki. Karena perjalanan begitu berbatuan, berpasir dan sebagainya. Membuka tali kasutnya pun didokon. Dang layak kau. Nah gabe-gabe hatoban ni Yesus ipe dang layak kau. Johannes dipatu toru madirina. Ya molo tabering sonari. Godang do megalona mania kan. Megalomania. Merasa kita selalu pintar. Merasa kita selalu jago. Merasa kita cerdas. Merasa kita kaya, merasa kita yang melakukan itu, merasa kita orang terpenting di dunia ini. Dalam bahasa Yunani dikatakan megalok, merasa hebat. Yohanes tidak mengimani atau membuat dirinya menjadi megalomania. Dia tidak merasa hebat, walaupun dia sudah banyak berbuat. Alaidok nibana. Membuka tali kasut ni pak nei si patu nei piau dang layak kau disi. Dungi sip ma sude pamangan ni nasida namandok Johannes Pandidi Kristus. Berarti dang ibana. Ise ma ibana. Musena tapa imaon. Bahkan di pajojor si Johannes muse hatanay dokon. Molo au mandidi hamu marhite aik do. Hues ubain aiki jala tardi di mahamu di bagasan goar ni tolu sadai ama anak doton di perbadia alai ibana nam gogo sienau mandidi hamu marhite ton di perbadia dohot api roh dan api adalah sesuatu yang membersihkan payason mangalun habadiaon tuganup jolma pardosa. Dipatorakon si Johannes Pandidi mahatai dungil lam sip manasida lam dang diboto nasida pe makatai berarti Johannes berusaha untuk memperkenalkan identitas Yesus di topi Aik Jordani. Alai molo si Johannes mandoki masih ragu-ragu do nasida. Ale ternyata amazing, luar biasa. Terbuka ma, terbola dua malangiti. Dungi dibering nasida ma mijur ton di perbadia marhite darapati. Songgok matu daging ni Yesus. Dungi Roma suara didok hodo anakku haholongani lomodo rohakku diho
ondo nakin songo na uduk nakin namanginang. Namandok Yesus anak ni debata dang jolma alai debata. Johannes hola mandok moloau mandidi hamu mariti aik ale ibana. Holan hata ibana do di dokon ibana. Ala memang dang mampu ibana membahasakan karena kemahakuasaan ni Tuhan Yesus si. Ibana mandidi hamu marhite tondi porbadia dohot api. Ale mijurma darapati. Darapati itu adalah simbol dari Roh Kudus. Yang datang adalah Roh Kudus. Karena roh itu tidak bisa dilihat oleh kasat mata manusia. Jadi datanglah mijurma marite darapati. Dungi Roma suarai. Dan jelaslah identitas Yesus telah dipapatar debata tu hita jolma. Ujui dohot nuaing di bagasan terpukon. Hurian itu hatta. Molo didokon Tuhan Yesus di suratna audo aik hangoluan. Amanginang tohodo memang ibana aik hangoluan. Manangise na manginum aiki dang bemauas ibana. Ibana do aik hangoluani. Makanya tetaplah hidup dalam Kristus supaya engkau tidak haus. Mulai dokon Tuhan Yesus audo roti hangoluani memang tohodoi. Ibana do roti hangoluan. Manang ise namangan roti dang bemalean ibana. Makanya tetaplah in Kristo di dalam Kristus supaya engkau tidak lapar. Mulai dokon Tuhan Yesus audo dalani dangadong dalan na asing ihuton mabogas ni Tuhan Yesus ia manginang tahuton karena memang hanya Dia yang nanti membawa kita ke jalan yang benar dan ke dalam surga yang kita harapkan. Unang belului dalan na asing. Kalau orang bilang jalan ke Roma itu banyak benar, tapi jalan ke surga itu hanya satu jalan, in the name Jesus Christ. Molo didokon Tuhan Yesus si audo mulana jala audo ujungna tohodoi. Ibana do mangujungi salut nanon. Ibana do debata. Keilahian Yesus adalah 100% dan kemanusiaan Yesus adalah 100%. Jangan kita ragukan itu. Jadi di bagasan turpuk tasadarion mau lihat mata dok tu Tuhani ala nunga di papatar di bagasan minggu tai taringot tu identitas ni Yesus Kristus sebagai anak ni debata. Mertua mahamu na membegesa baritahon maya manginang sebarkanlah berita sukacita ini saat tu bagas muna saat tu sudia kadongan muna sakarejo nang di dia pehamu gabi sibon barita mah unang hola manangihon alai dohot mahamu lao mamaritahon taringo tu Jesus Christ anak ni debata. Amin. Martangi yang mahita. Hibul rohanami marsomba tua dopanmu ale debata nami ala nunga di papatar ho di bagasan minggu nami sadarion taringo tu Jesus Kristus anak ni debata. Dang beganggu rohanami jala toktong hot hami maka porsyai hodo Tuhan haluau nami hodo dalan ningolu nami jala hodo saluhut na Tuhan dihami. Lonokon mahami Tuhan tuhatami asa takas watu si hami asa boya karwasmon membon barita halongangan tu ganup bagasna tu dua kadonganna tu keluargana manang tu dia penasida mardalan Tuhan dalam mula-mulaon homa Tuhan toktong mandongani tondi mi ma Tuhan na toktong mangharamoti hamion saluhutna marhite nunga dia penho pandidio na badai na ujui tu hami mabahor mahami Tuhan di bagasan ni haluahon bolon nasyako Tuhan mau liate mah haropruhan nami toktong iringon mulakan nami asa toktong ias hami jalag boy hami siboan barita nauli manang tu dia pehami mangalaka pakai mahami Tuhan gabe tangan doh siman jojakmu
asa hehe hami semangat hami lamamboan barita naulion tu ngulu nami si ganopare. Alai di bagasan tikom me Tuhan mangido hami di bagasan tangiang pangondion nami ima karagam ni barita na hubigi hami sian situa nami nakin namambayan tikting Tuhan tangihon ma jalam lehon ma Tuhan alus di bagasan pangiduan nang somba nami on Tuhan asa boy Tuhan jalon nami sudiakad basa-basam di bagasan parngulon nami nang saluhutna aka program-program na yung hupamasa hami di bagasan taunon. Tuhan Yesus ubegi hami nakin adong barita sorang dakdana di dua keluarga. Ima parjolo Tuhan di keluarga Edward Tambun dot inang Desliana Asima Boru Sirait dileko dengan basam Tuhan sorang sada dakdana bawa dinasida pasu-pasu mada danaki dohot keluarga na natorasna asa hibur margodang mada danaki lam hipasma omakna nang sudi aka keluarga marlas niroha suang-soni ma Tuhan di keluarga manami Samuel nadeak do inang nami Winda Nur Hayati Boru si Maibang ima dileko muse sada poso-poso anak bawa Tuhan di tonga-tonga parseripen nasida pasu-pasu ma Tuhan ni bermagodang madak danaki nang songonya kana torasna martua jala pujo nasida ma goarn mu Tuhan di ganup aka ulau nasida suang-songni ma Tuhan di bagasan tikion upasat hami ma anak dohot borum nanaing makasuhotan Tuhan naing maripe nasida ima parjolo Kevin Nathanael Sibarani dohot Dosmaya Andriani Boru Parhusip Tuhan neng terlaksana ma acara pemasumason di hari Jumat tanggal 28 Januari 2022 di HKBP Medan Resort Medan Jalan Jenderal Sudirman. Homa Tuhan Yesus naman jolwani saluhutna ulau nasida asa mamuka di bagasan dame jalan marujung di bagasan las niroha nasyako ramoti ma aka anak dohot borumi nang songonima Tuhan di Indra Desmanto Lubatoruan dohot Natalia Borsimamora Tuhan nanaing terpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022 di Huriamon HKBP Keramat Jati Tuhan homa toktong nama masu-masu anak dohot boru ni Huriam no sude akan natoras nasida asa marlas ni rohana sida mamestahon pesta parsaripion ni anakna pos rohanami Tuhan homana toktong manjolwani saluhutna asa saut jala sikop saluhutna suang-soni ma Tuhan adong ruas nembaru na ro Tuhan sian HKBP Resort Rajawali ima keluarga Sapril Hutajulu dot inang hot mauli Boru Tambunan dohot dua anak nasida pasu-pasu manasida Tuhan asa gabe ruas na misioner nasida jala marlas niroha nasida bohi hami pajupang ganup diaka pelayanan-pelayanan di Huria nang di parasaron nasida di ganup wik pasu-pasu ma keluarga Tuhan asa toktong gabe hibul rohan nasida manyuton ho Tuhan Yesus nang songoni ma Tuhan martangyang dope hami tu ruas na marguru ima nasida Tuhan sian keluarga na marlas ni roha rotu garejaon alai ruas na marguru manasida ima amang sahat Fetpe silalahi dot inang Dr. Roito M.Y. Borusiman Juntak dohot tolu yana konasida ramoti jala pasu-pasu manasida Tuhan asa boy yanon gabe ruas nagok jala marlas ni roha hami saluhutna soang-soni ma Tuhan muse dia kasakap ni Huriamon neng patupaon raport ni Huria na di tanggal anon di 15 Januari di tahunon Tuhan pilit mas yang tonga-tongan ya kawikmu akaruasmu Tuhan na burjuroha na doho-doho tamya non la makatai sudi aka pelayanan di aka program do aka anggaran di bagasan tahunon
Homa toktong patuluson sa luhuna. Asa mangarade rohanami do tikin nami. Loboy berdiskusi hami to perkembangan di tonga-tonga ni pelayanan di Huriamon. Posdo rohanami di situ Tuhan. Soang-songon nima Tuhan di keluarga na posom, di keluarga aman nami si buya minang nami pendeta Lilis boru tambunan nasonari adong ulau nasida di huta. Homa toktong mangalehon hai pason do akka horas-horas. Manangandigan penasida mulak Tuhan. Tu huriaon homa toktong mangalehon tu nasida hai pason asaboy pajupang hami di bagasan las niroha. Ale di bata nami namar sangap di Banua Gijang di bagasan tikyong pe Tuhan upasat mataka dongan nami ruasmu Tuhan na bagasan pemulihan nasida ala di bagasan parsahiton. Ale toktong porsiedo hami ikon hodo Tuhan naboy pamalupon nasida jala hule kami maguar nasida tu tanganmu Tuhan. Asa hotok tong mangopa nasida mangalehon hamalumon. Asa marlas niroha daging doton di nasida. Situa STR Siregar. Juliana boru sitohang. M Marpaung. Situa B Sidaur. Nyonya Munte boru Raja Guguk. Sopar Panjaitan. Nyonya Hutagalung boru Simanungkali. Nyonya Simanjuntak Rosita boru Sian. Nyonya Turni Borusia Loho, B Sibarani, Nyonya Aritonang, Lince Borus Simorangkir, Nyonya Panjaitan Borus Simanjuntak, Nyonya Manurung Borus Litonga, Nyonya Sian Boru Tampu Bolon, Nyonya Marpaung Boru Purba, Nyonya Sigrait Borus Sitorus, Nyonya Purba Borus Silaban, Nyonya Panggabian Boru Hutagalung, Nyonya SBP Siregar Borus Siaan, Nyonya Sintua Hasitorus boru dolok saribu, Lumongga Hasibuan, Fiesti boru siaturi, Nyonya Pangaribuan boru Samosir, Situa F Aritonang, M Marbun, RS Pardede, Nyonya Situa SMT Simatupang boru Nainggolan, Alex Sihombing, Nyonya Gultom boru Tambunan, Haludang boru Siregar, Nyonya Gultom boru Tambunan, Situa DRP na 70, BMP Marpaung, Nyonya Purba boru Manik, Nyonya M Tambunan boru Simanjuntak, Nyonya Situasian boru Manalu, Epa boru Sitinjak, Nyonya Apriani boru Simanjuntak, Merudut Charlie Panjaitan, T Silitonga, Nyonya Situasi Mamora boru Aritonang, Nyonya Panjaitan boru Sibarani, Maria Valentina boru Siringo-ringo, Situa EM Butar-butar, Nyonya Siregar boru Simanjuntak. Soang-songon imamu se Tuhan, akadongan nami ruasmu Tuhan namar said dirawat di rumah sakit Sonari. Jamam pamatang nasida, asa hibul malum jalaboy mulak tu bagas nasida, pajupang do sude keluarga on mana sida Tuhan. Relus Sitorus, Luhut Siregar, Sri Mulyo Hadi, S Purba, RB Sirait, Tuhan asima roham dihami, pasu-pasu mahami Tuhan, bain mahami gabi anak dohot borum, jalan mabawa rumah Tuhan ton dimi di bagasun parngulun nami, asa menanda hami dia kaasi do holong ni roham, toho doho Tuhan anak ni debata, mau liate ma, di bagasan Yesus Kristus, martangia kami tuho, amin. Tapuji ma Tuhata, laos tapapungu ma peliata.
kita jonjong. Tatangi akon ma piliata tuado pani di bata martangi yang mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang hodo haruroni saluhu silon lehon na dinggan dohon nasa ulibasa na moliutus. Hupasat hami masian nelom ni tuami pilihan nami tuho sejalo may gebe uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw para se kami pilihanon patimbulon na rajon mo ni tongo-tongo ni huriam do di Portibion. Buhay marohan nami mariti hite tondim. Assalam hutanda hami godang ni silalon mitu hami. Assalam girgir hami mandok mulai hati tuho. Mar hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata amani aka hatiuron haroni akan na basa-basa na moliutus moliate rohanami tuho ala di papatar ho holong dot asini roham marite sian pangalionmu di anakmu Tuhan Yesus Kristus gebe jolma humokop hami widahami siani godang ni holong ni roham dang na hasuhatan bilangan dohot gajangna dang na tardodo bagasna jala dang na merdungdung timbona ope pujen nami maho ala dipa besar ho barita nauli tu hami asa mangulu hami di bagasan asini roham asima roham sondangi mahami len maton dimpat yurhon rohanami asa torang widah hami habalgonmu dohot panondang nasyakko sai lehon maton dim ima anakmu bahen upani halojanna ala natinonna hangaluton mokop hami asa masohot hami maulaon dosa asa burju jala daulat hami maroha paba moliate ni rohanami sesungguh lima huriam asa olo mangalion roha dohot artana bebain silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami papa tarma barita nauli tu halak si pelebegu do parugamon asing asa marongaman manasida roma napoton panondang nong besari selehon hiras ni roha tu akka parbarita nauli asa hatop rarat barita nauli itu ganup huta na di tanoon selehon hapistaran sian ho tu akka panggomgomi do tu akka raja tu akka suruan na pinabakitna asa dohot nasida patiurhon dalan barita nauli sai paunduk marohan nasida asa rap hami mangoloi pareta ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman nami na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma rajon sai saat malomo ni roham di Banutong Songo di Banua Gijang lehon matu hami sadar nahuluan siapari sesama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami nak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu jala diramuti Tuhan di batama ho disondakon Tuhan di batama bohina tuho jala si marohana midaho
di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di parsar madamena tuton dim. Horas madihita amanginang, selamat hari Minggu madihita. Nang songonia ka ruas nami nadong di bagas munabe, do di pardalanan, do nadong di huta, salinay hudok kami. Selamat hari Minggu dihita.